Mi havas nun pli da damaĝo oro pro la bataloj kaj pro tiu okazaĵo. Mi pensas ke estis tiu eble tiu. Do mi pensas ke mi volas iri denove al butiko. Tio ja signifas ke poste mi devas batali kontraŭ elito, sed espereble pro tiu karto rekoni okazon mi povas venki. Ok. Do jen estas potenco per kiu mi povas ankaŭ per kiu mi povas gajni pli da forto. Tio estas bona. Tio povas esti bona. Jam parenteze rigardu ke la kapabloj tiuj estas plibonigitaj. Do tio bonas. Tio estas bona. Mi volas tiun, eble ankaŭ tiun. Jes, verŝajne. Kion faras ĉi tio denove? Mi devas iel malpli longigi tiun priskribon, ĉar estas tro da teksto. Okej. Tio fakte estas interese. Plibonigitajn senkolorajn kartojn. Do senkolorajn kartojn, jen ĉi tiu ekzemple estas senkolora, fakte estas griza. Sed estas specialaj kartoj kiuj ne estas por iu rolulo specife. Do la ruĝaj kartoj estas por la fervestulo. Sed tiu rolulo povas trovi. Eble mi volas tiun. Do Xo signifas ke mi elspezas simple la ceteron de mia energio. Do se mi elspezas du, mi havos du hazardajn plibonigitajn senkolorajn kartojn. Se mi acetos tiun mi ne plu povas aĉeti tiun kaj tiun kaj mi ja volas eble tiujn tri. Do eble tiujn tri ja estas pli bonaj ol nur tiu. Nun mi povus ankoraŭ aĉeti tiun, sed ne la aliajn du. Kiuj estas la relikvoj? Tiu donas pli da mono ĝis mi elspezas monon ĉe butiko. Do ne tre helpas. Orifalko. Okej, jes, donas ŝirmon se mi ne havas ŝirmon je la fino de mia vico, kaj kaldrono faras kvin hazardajn pociojn kiujn mi povas preni. Mi ne tre ŝatas tiun. Okej, do mi devas elekti inter tiujn tri aĉeti aŭ nur tiujn du aĉeti. Tiu estas pli interesa, sed tiuj verŝajne estas pli bonaj. Jes, mi volas ĉi tiujn. Ĉu mi volas ankoraŭ fari ion? Mi ne vere volas tiujn aliajn. Bone, do mi daŭrigu. Kaj nun mi devas batali kontraŭ elitoj. Do estas tri elitoj, jen la gravulino, kiu dormas je la komenco kaj nur vekiĝas se oni faras vivan domaĝon, kaj ĝi havas okta ŝirmo kaj okta metaliko, kiu signifas ke ĝi gajnos denove okta ŝirmo je la fino de ĝia vico. Kaj ŝirmo tiam ĉu mi povas tion montri? Ja, ŝirmo nur restas ĝis la sekvonta vico, do je la komenco de la vico ĝi perdas tiujn kiujn ĉiam havas, kaj je la fino ĝi denove havas tion ok. No mi povas... ĉu mi ankoraŭ havas? Eble mi devas simple ne ataki ĝis mi havas flamigon, por ke mi povu tuj ataki pli forte. No kial ne, mi simple atendu iomete kaj ŝiru. Bone, ĝi faras ankoraŭ nenion. Jen, mi povas havi tiun potencon. Fakte mi ankoraŭ ne volas ataki, ĉar mi nur havas du da... energio. Do mi atendu ankoraŭ unu vicon. Kaj nun mi povas
ataki per ĉi tiuj du kaj defendi iomete. Fakte mi ankoraŭ ne faras multe pli ol antaŭe. Do jen, la metaliko fakte ne plu restas nun. Tiu do ĝi ne havos firmon. Bedaŭrinde mi ne povas uzi tiun, ĉar ĝi ne celas ataki, ĝi estas paralizita. Do nun ĝia vico kaj ĝi faras nenion, sed nun ĝi ja atakos. Kaj sufiĉe forte fakte. Okay, mi pensas ke mi volas jes fari tiun, ĉar se mi trovas ekzemple tiun, tiu helpas min multe pli bone bloki. Fakte ĉi tiu elĉerpas, do nun mi povus havi tiujn aliajn kartojn, kiuj helpas kiam oni kiam karto elĉerpiĝas, sed nu do mi volas tiun certe kaj mi pensas ke mi simple ŝirmu. Momenton el mia mano sur mian prenstakon, do se mi volas rehavi karton venontfice. Jes. Okej, mi supozas ke mi volas tiun por eble malfortigi ĝin. Bone. Nur faros du de damaĝo kontraŭ mi, bonŝance. Kaj ti atakas denove, kaj mi povas rekoni okazon. Mi povas aŭ aldoni du da malforta, kaj ĝi atakos por nu dek tri verŝajne, aŭ mi povas fari tion por ke ĝi nur damaĝu por sep. Kaj mi povus ankoraŭ ataki mem per la alia energio. Do mi pensas ke mi volas fari tion. Do mi nur prenu du kartojn, ne tre gravas. Bone. Eble mi ja devus la alian fari por eble preni pli da ŝirmo. Nu. Ah, ĝi nun celas doni fortan statmalbonigon. Do mi devas mem ataki. Do jen vundebla kaj pro tio pli da damaĝo. Tio sufiĉe bonas fakte, sed tiu anim elpreno malplialtigas mian forton kaj lertecon. Do mi faras malpli da damaĝo kaj malpli da ŝirmo de mia karto. Ĝi denove atakos, do mi povas rekoni okazon denove. Eble tio signifas ke mi povas mortigi ĝin. Dudek ok plus dudek du, jes certe. Jen. Kaj tio estas la lagavulino. Kaj mi denove trovas relikvon, antikva teilaro. Kiam ajn mi eniras ripozeon, mi komencos la sekvan batalon kun du pli da energio. Bone. Tio fakte estas bona, ĉar ĉiam tuj antaŭ la estro troviĝas ripozeo. Do certe kontraŭ la estroj mi havos pli da energio pro tio relikvo. Okej, mi pensas ke mi volas turno venton, ĉar se mi havas forton ĉiujn ekso fojojn ke mi atakas per tiu karto faros pli da damaĝo, do povas esti tre forta kaj estas kontraŭ ĉiuj malamikoj, do tio povas esti bona se estas multaj malamikoj samtempe en batalo. Do jen denove normala batalo kontraŭ sklavisto. Okej, mi povas bloki du fojojn. Okej. Se mi faros tion, mi ne povas fari tiun, kiun mi vere ja volas fari, sed eble tamen. Okej. Mi simple. Fakte mi jam nur prenus tri da damaĝo. Ne, mi tamen ne volas fari tion. Mi volas ŝirmi tiom da la damaĝo. Kaj mi donos malforta venontfice. Verŝajne. Kaj mi povas nun ja bati almenaŭ per la lasta energipunkto. Jen.
Ok. Mi volas... Oh. Fakte... Ja, mi volas uzi tiun, kaj tiun, sed mi ne povus ŝirmi se mi farus tion. Sed ĝi ja atakos por nur... nur... ses? Fin, mi ne certas. Ok, mi faru tion. Ĉar tiel... jes, ses. Venont... la venontaj vicoj estas pli facilaj. Pro mia forto. Mi povas eble jam fortigi ĝin. Mortigi ĝin, fakte. Ah, ĝi ne atakas nun, do. Ok, dek du da damaĝo, kiel ne. Kaj kio okazos nun? Fakte mi povas venki, ĉu ne? Jes. Ok. Tiu, kiel mi jam diris, estas malfacile ludebla. Tiu povas esti bona, mi jam havas unu de tia. Tiu, kapfrapo ankaŭ tiu mi sufiĉe ŝatas. Jes, mi pensas, ke mi volas tiun povi fari pli de la maĝo. Do nun mi povas elekti aŭ batali estron aŭ normalan batalon. Kaj mi volas provi estron por trovi relikvojn, ĉar tiuj estas... Bueno, eble tiu estas la plej malfacila estro, elito de la unua akto, la Kremlin aristokrato, ĉar nu tiun stabonigon, kiun ĝi tiu stabonigo kiun ĝi donas al si, donas al ĝi pli da forto tiam kiam mi ludas kapablon kaj capablo estas fakte ĉiuj kartoj pli malpli kiuj ŝirmas, do mi volas ŝirmi, sed tio nur igas ĝin fari pli da damaĝo. Do tio estas tre enuiga. Mi ĉiuokaze volas ludi tiun. Mi ŝatus ludi tiun nun, ĉar ĝi ankoraŭ ne havas tiun stabonigon, sed ĝi ne celas ataki, do ne helpas. Mi povas doni vundebla. Mi pensas, ke mi volas doni vundebla, ĉar mi volas povi rapide mortigi ĝin en la sekvontaj vicoj, ĉar oni ne povas facile defendi kontraŭ tiu. Oni simple povas mem ataki kiel eble plej forte. Ok, unue mi faru tion. Mi povus fari dudek... tridek ses da damaĝo. Sed eble mi ja volas ŝirmi unu fojon, ĉar estas... Do, kiom da forto ĝi havos? Du. Do, mi gajnos dek unu da ŝirmo, kaj ĝi faros nur du pli da atakoj dum ĉi tiu vico. Do, mi ja ŝparos multe da vivo por tio. Kaj se la batalo ne daŭras tre longe... Dek ses... dudek... mi povas... Oh, estas kapablo. Ups, mi forgesis pri tio. Nu. Mi volas rehavi tiun. Mi povas... tio indus. Indas fari. Ok, en estas karto en mia forĵetstako, fakte. Ja, se mi unue atakas. Pensas ke... Ok. Mi pensas ke venont vice ĝi verŝajne mortos, do mi povas nun ŝirmi. Denove. Mi ja prenos denove 7 de damaĝo. Ah, bone. Tio sufiĉas, jes. Jen. Fuh, okej.